că da, sinechii din mărg era și... Că s-a hatma și este. Mărg cu de Allah n-ar avali. Allah de ta juandei sa de Allah de sta măsălei halki. Dir ca șaire, dir hoc șaire, dir dar de de pășirul, că dir jawar ta haiul de de bălbarată să vei ahire calam. Nazam de plar. Gharibi dira wa chi munga mazdurai la watu mao da ji pa nima shpa musaparai la watu. Rawanu mung pa stadi stadi manzal da kor na liri dir pa liri manzal. Zabai zan sara badan ki laka saa gistam zadir maashumu ma chi plar wa me pa shaa gistam. Da kor na liri mazdura chao di zindagi ka wala ay uraz me plar pa sro gharmo ki mazduri ka wala. Stargi pi tori shu zare zare me plar ra prewat. Zalaba me dard naka bi khudai chi chinar ra prewat. Chi Israel me kala khok dada na sa agista ma pa jada a jada nama da khok dada agista. Pa janaza ki me puti puti khpal kor tara wad. Khudai pa sru vino ki plar me khpali mor tara wad. Runo khwendo me pa kor ki wa gauga jodha kada da plar malguru me kuso ki hum jada jodha kada. Da janaze da kat na makh ki chi da plar azama sa zangedele za plar azama. Chi plar me wasparo apas di kala kor tara aglam. کور می هغه په خوانې نه خو بس ګور تراغلم حیران ولاړو مده چا مینه زمانه غواړي هغه وړې خويندې مستا مینه زمانه غواړي دا جی دې سکو وړې خويندې بیا بیا وای سم غریب نیولې شم چې څوک چاته دادا وای هر څوک می بد ګڼي د زهرو په شان تریخ يم دا جی دا ستا د مرګ نه پس بلا سخت سمخ يم دا جی تا خو ویل چې زبستانه خو استاد جوړوم ستا به صفت کیږي بچی ستانه باز جوړوم په دې خپه نه یم چې خار کې مزدوري کوم ستانه بغیر په پلار څنګه زندگی کوم چې په جڑا شمنو ځان له دلاسه ورکوم یوازې ناسې مخبل ځان له حوصله ورکوم ستا دیان هغه دیان نه یم نیمګړی یم ستانه بغیر په هر یو کار باندې زه ستړی یم زه دې مریدم او قسم دې ته مې پیر وداجي راته معلومه شو چې ته مې د ملا تیر وداجي.